Jesus a zum, some people a believe lo. Phung a chim i Jesus a name a lo. Ka thawm Jesus bia a chim. And a chim tu Jesus really a nei lo. So hell a tu ka um. Jesus na zum hau. Keimah born again ka nei ka theih. Cause Jesus ha keimah ha an thi sa ju lo, hell a ka sa ju lo. So cross an thi piak Jesus. And chim ngai lo mi ha rak ede ha blood ha ara ti ti blood ara ti a tanga ka blood heaven a kal. Heaven ka God ha amu ka sual ti lo a ti. And then Jesus ha na zum hau. Tampi game na zo le lo, tampi phone na zo le lo. Kha na chom lai, Jesus na zo lai, and then heaven na ka ti.